A sa qai raica, lesu tale vata kei na. Meu vakaragava, meu vosa na tukuna. Meu na rawata, na vakaveni. Bula me marau. La la la. Bula me marau. Bula me marau. Bula me marau. Ooh. Bula me marau. Bula me marau. Bula me marau. A sa qai raica, lesu tale vata kei na. Meu vakaragava, meu vosa na tukuna. Meu na rawata, na vakaveni. Bula me marau. La la la. Bula me marau. Ooh. Bula me marau. Na Serekali Namaki ena Viti FM. Isa dina sara na Serekali Namaki ka da dau nanamaki tiko kina mai na veisiga Moniti ka da oti kei na siga Vakaraubuka, ka dau tale tiko na noda serekali ka da nanamaki tiko kina ena mataka vinaka edaidai. Au vakayadra kau vakabula tale tu mada yani vei kemuni taucoko sara tale ga na wekada ni veisema tale mai se sarasara live tiko mai ena neitou Viti FM Facebook page ena mataka vinaka edaidai. Na noda serekali, ka kena iulutaga tale tiko ga na uto au dau mareqeta. Qo na serekali ka toqa o Richa Valebera, ka da na vakarorogoca tale tiko ga yani ena vuku ni dua na serekali ka nanumi tiko kina ena vuku ni lolosi ka tara tale tiko ga na loma ni vuvale. Da rogoca mada na italanoa ni serekali oqo. Lolosi qo e ka ni yatequ dina ka rui tarabewa. Ni ko na watiqu na kamosi ni ucu mai Serena. Tini dole na vatavata i ralago ni senikau sa beta. Na veibiau ni wasa qo e kaliraka tu vei keda. Meu vocia tu vakavudi na kena ivola vivigi, ni sui mai na suina kei na mamakula e tatibi. Na vunilagi ni noqu dodomo sa vuki me idivi. Sa i au saka qo na watina ko Miliana Ratini. Ko Ratu Meleti Ratini na yacana taucoko. E sucu ena ka 25 walu ni yabaki 76. Lagiti nona bula voli ki vei Tamada sa Tabogo. 18 ni Okotova, 2023, ki wai i Sameluvukoto. Josateki Roko, nona itubutubu turaga, a Seri Naivuga na marama tinana. E ganena ko Laite vata kei Losana, kei ganena au lomana sa i Adi Vasemaca. No i Koro District me vuli e Rewa ga mo mate, ki a Balata High School ena vuli torocake. Katuba ni cakacaka sa curumi kena vale, vei o Balabalavu bau yacova o noqu tagane. Ki na lagi ni vakawati sa vukaci me kilia. Wai kubukubu mai Savatu noqu koro e Digia. Lequ yasana levu ko Ba, o Tavua e Sania, sa i au qo nona rosi o Miliana Vatia. Noqu mataqali saka ga sa i a Tovatovo, yavusa lei o Kete ki na kena itokatoka. Kena kawa bula me ciri na iloloma, me ivakaseyavu ni lolosi ki vua au domona. Isa na imusu ni gauna mosi ni nona ciba, ni rogoca ra veiwekani me lagata ka wilika. Nona takali e yasaqu e mosimosi dina, na watiqu i tamai Losana au rui mosita. Lokuloku voli nona mataqali vakaturaga, me ra sobu ki wai ena icoi me vaqarai mada. Ena vuku ni soqo ka basai ira me ra colata, na macawa e lili kina na olooloa au lagata. Laki qaravi na nunu bogi ka oba na ika. Sega sara ni dua kila na nona sa luvu ka ciba. Ratou a kidacala nona itokani ni ra raica na siqe e yavutaki mai ni sa ciri na cina. Qai a mani nunumi sobu me vakasaqarai ka laurai ni sa davo koto e loma ni wai. Ki vanua na sasaga bula e sa vakuai, ni a sa kacivi lesu vua na noda Kalou dokai. Era kidacala ka lolosi ena nona takali, vakabibi vei au niu nona sui ni sarisari. Sa yanata na loma ni koro na veitagicaki, ni ratou waraki toka na ovisa e Vatimali. Na macawa ki Vatumali na yagona me vodo, me vakalawataki nona mai takali koso. Ki na valeniwawa na yagona me davo koto, qori e Bukuya, ena vanua Vakamagodro. Maqusa na lewe ni koro ka ra lolosi kece, ni ra colata vata na soqo ni vakasuka qele. Vei au e vale sa ca voli ga na ka kece, ni a inuinui ni ligaqu a nona waqa sa kele. Okotova 2023 ka 31 siga Tusiti. Ki na soqo ni veitalaci me ra oso drigi ni kele ga na waqa ena toba malumu au lili. Qele kei na qele me nomu ko parataisi. Daru lai sota ena mataka namaki saka oya. Niu nomu ka noqu, niu nomu ka noqu i Ratu Meleti mo kila. Luvedaru ena susugi me yacova ni rawa ka. Moce noqu daulomani ko na nanumi tu ga. Meu tinia ra veiwekani sa lesu na bilibili ki na veidelana kei na darivatu me ciri. Mai yasana kadua cere tu ko Tomani Ivi, lolosi cori mai vei Richa Vale vata kei Mili. Ia sa i koya qori na noda serekali namaki ena mataka vinaka nikua, ka da rogoca tale tiko ga yani ena vuku ni nomuni wase ni gauna oqo na vakatawa namaka tale tiko ga mai na siga ni mataka ena gauna vata ga oqo na veimama ni 9, ena da na rogoca tale tiko ga yani kina dua tale na noda serekali namaki. Vinaka vakalevu Richa Vale Bera ena vuku ni iserekali totoka da mai rogoca rawa tiko ena mataka nikua. Vei kemuni tale ga na wekada ni sarasara live tiko mai vei Jake Penisoni, ia na vinaka, kalougata tale tiko ga ena vuku ni qaravi tavi mai yasana oqori vei Bogi Cakana, siga bula vinaka. Dou sa yadra vinaka, vei kemudou kece sara tale ga na veiwekani lewe ni vuvale dou veisamaka tiko mai qori mai Navua. Vei Salote Kamunaga, dou sa yadra vinaka vei Lodi Lailai Lobau, Cere, Ana Namasi kei nomudou papa Edelina, ka vaka tale ga kina vei kemudou na lewe ni vakatawa vale tiko qori ena vuku ni sasamaki e vale, vaka tale ga kina vei Ana na Salote Kamunaga. Vinaka vakalevu vei kemudou kece sara na vuku ni veinanumi tiko mai kei na nomudou veisema tiko mai na nomuni sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Vei turaga tau Pena Donuca, bula vinaka. Bula sia turaga tau, totoka vou tale tu ga na vuku ni nomudou veisema tiko mai, vaka kina vei Dude Sanega, yadra vinaka. Vei kemuni totoka sara tale ga na wekada ka ni sarasara live tale tu ga mai ena mataka vinaka edaidai, sa vakanuinui vinaka kece tale tu ga yani vei kemuni ena vuku ni veitavi eso ka ni na veiqaravi toka kina mai yasana qori. Knoxville, Vukiavanua, na yadra vei kemudou kece sara tale ga na itokani, vei kemuni na lewe ni veiqaravi ena Fiji Water e Yaqara. Namaka tale tiko mai ena siga ni mataka ena gauna vata ga oqo, nomuni itokani dau ni veiqaravi, Lela Rokucula. Ni vakacegu vinaka.